Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 29 tarík Novembor 2025, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surki. Rohingyar hátiyari dhair uore elzam diyóre aiyér Bangladecót asé dé Samma ókkole. Rohingyar babote European Union ottú goijjé mocra. Arkanor cóto cóorot militarir hámla, decítar moot. Belarusor hókumotor zimmadaror sófor Nepedot. Thailenor zobinor uore faní bani uçí lustan óiye, decítar moot. Hóboror tofsil. Rohingyar torofóttun hátiyar dóijje dé dhair uore Bangladecór zobinor uore asé dé Samma maiyafuain ókkolor torofóttun elzam diyóre hóbor ókkolor máze zanaiyóre aiyér diyó asé. Bangladecór Sitang elahar máze asé dé Bandurbon hóde yíanor Náikkansori elahar máze Rohingyar hátiyari dhai ókkolor torofóttun Novemboror 25 taríkor hálotor máze Samma maiyafua tinnúare dóriyóre ódor baára perecanir mara dóra ókkol goijjé én hoiyóre Bangladecór Sitangot asé dé Help Wise hóboror máze likké én hoiyóre Mogor midiyattún lekíyore aiccé diyó asé. Bangladecór zobinor Náikkansori elahar máze Rohingyar hátiyari dhai ókkolor lorasora becá-becí dahá zar én hoiyóre yó Rohingyar hátiyari dhair uore Samma ókkolor torofóttun boóut dhílla elzam ókkol diyóre aiyér diyó asé. Arkanor thaiyenta Rohingyar hátiyari dhai ókkolor uore Mogor midiyaddu Bangladecór zobinor uore asé dé Samma, Murung, Mog ókkolor torofóttuno mone hóde endilla torikar hotábattar ókkol hoiyóre Rohingyar hátiyari dhai ókkolore husúrban wala banaibálla buliyóre becá-becí kucíc ókkol gorí aiyér dé yíanor hóbor ókkol neliyóre aiyér diyó asé. 10 zon foijjonto Rohingyar hátiyari dhai ókkolor torofóttun zaiyóre Samma maiyafua tinnúare dóriyóre fissá baniyóre becá mara dóra goijjé én hoiyóre yó hóbor ókkolor máze lekí aiccé diyó asé. Yían óiye dé One Nation News report. Bangladecór zobinor uore asé dé Rohingya Musolmanor racenor babote European Unionor parliamentor máze bodda uggúa mocra óiye dé yíanore hóbor ókkolor máze lekíyore aiccé diyó asé. Lamba thaim foijjonto perecanir mukabela gorí aiyér dé Rohingyalla buli dec duniyair torofóttun becá-becí suk diyóre ham gorí za foribó dé yíanore European Unionor zimmadar ekzonor torofóttuno elan gorí aiccé diyó asé. Bangladecór zobinor uore lamba thaim foijjonto perecanir mukabela gorí aiyér dé Rohingyar hálotore saá dóile dec duniyar ham becá-becí fissá dé yíanore yó uggúa Rohingyar hórkotir torofóttuno elan gorí aiccé diyó asé. Rohingya ókkole zai faribó dé mouka loiyóre dec duniyaiye sóiyi bisar gorí dedde óile hámaka Rohingya ókkole nizor wotonot zai faribó dé yíanore yó Rohingyar zimmadar ókkolor torofóttuno elan gorí aiyér diyó asé. Ehónor thaimor máze dec duniyair torofóttun Rohingyar bisar goitté becá-becí norbel wassé gorédde yíanolla buli hára Rohingyar bisar hól noódde yíanore yó Rohingyar zimmadar ókkolor torofóttuno elan gorí aiccé diyó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkanor raijjo cóto cóoror máze military councilor torofóttun jet fighter loiyóre hámla goijjé dé íbar máze decítta só zonor moot óiyoré 10 zon foijjonto gáil óiye dé yíanore yó elan gorí aiccé diyó asé. Novemboror 28 tarík binná 10:30 bazi giyói dé thaimor máze cóto cóorot asé dé Kompiu fara hóde yíanor máze military councilor torofóttun 500 foijjonto bum ókkol loi hámla goijjé dé íbar máze decítta maiyafua fañs zon, morotfua ekzon de yíanore yó elan gorí aiccé dé yíanottú sairgán gór ó báñgi suri lustan óigiyoi dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yó asé. Military torofóttun jet fighter ekkán loiyóre zobordos hámla ókkol goijjé dé íbar máze 18 minit foijjonto hámla goijjé dé yíanore yó elan goijjé. Yían óiye dé One Nation report. Belarusor hókumotor zimadar Bormar decór Naypyidawt foóñsi baade militari zimadar Min Aung Hlaing loiyóre mocwara gorí baade dui lombor zimadar Su Win hoóde itar loiyóre yó Belarusor hókumotor torfóttun mocwara goijjé dé yiánoré militari hóbor ókkolor mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Belarusor tamada Naypyidawt foóñsi baade hondilla torikar mocwara ókkol óiye dé yiánor babote Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttun honó elan nogoríleyó bútor age Belarusor hókumotor president Bormar decót sófor óiyoré kissú buddí dibolla giyé dé endilla buzá zar en hoiyóre kissú siyasi hóbor ókkolor zimmadar ókkolor torfóttuno elan gorí aiyé dé yó asé. Belarusor hókumotor zimmadar Bormar decót sófor óiye dé íbar mazé Su Win dui lombor militari asé dé itaré yó cúkuriya adai gorí aiccé dé yiánoddú militari zimmadar Min Aung Hlaingor babote yó mocwara ókkol goijjé en hoiyóre elan gorí aiccé dé yiánoddú Amerikar president Donald Trump ailóddo édun entezar nogoríbo. Yáttuaré cúndor gorí Belarusor hókumotor zimmadar aibó dé yiánolla Naypyidawr mazé entezar gorí aijjé dé yiánoré yó hóbor ókkolor mazé lekíyore aiccé dé yiánoddú dui din foijjonto Belarusor hókumotor zimmadar Bormar decór Naypyidawr mazé tákiyore mocwara goijjé dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé BBC report. Thailenor zobinor uore becá-becí zór diyé dé íbar mazé 100 foijjonto maincór moot óiye dé yiánoré BBC Thai Newsor mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Boro faní ban uiththé dé íbar mazé Sungkala zenán zaga asé, yíanor mazé 85 zon foijjonto maincór moot óiyoré aró oinno oinno zagat ó manúic ókkol moot óiye dé yiánoré Thailenor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Thailenor zobinor uore becá-becí faní uiththé dé yíanolla búliyoré boóut duandara ókkolot accíl dé sis-bis foijjonto luksán ógiyoi dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddú manúic ókkolé hána fina loiyóreddú aró oinno oinno sis-bis ókkol loiyóre elaha ókkolot asé dé becá mockilot fori giyói dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddú Indonesiar zobinor uore yó sátta ibár mazé becá-becí zór diyonor zoriya 90 zon foijjonto maincór moot óiyoré dazonor uore manúic tuwai nofadde yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddú Indonesiat ó boro faní ban uiththé dé íbar mazé becá-becí luksán óiye dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddú Malaysia, Thailand, Indonesia tiníyan decór mazé ódor baára luksán óiye en hoiyóre elan gorí aiccé dé yiánoddú mousum awaháwa becá perecani loi aiccé dé yiánolla luksán óiye dé en hoiyóre elan gorí aiccé dé yiánoddú Sri Lankar mazé yó maincór moot óiye dé yiánoddú háñzi giyói dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé Thailand, Indonesia, Malaysia report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.